بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба вежарий, йижарий. Тахана дукхах беш болу хьехам вай Instagram чохь хуьлу. Муфтис беш хила беш болу хьехам тӀе дуьйна дӀа вахь, хьехам мел беш хила волуш волчу хьехамчий, тӀаккха хьехамаш бу вайн Instagram чохь. ЛадугӀуш а бу, Делан къинхетам, пайда оьцуш а бу. Пайда ца оьцуш а хир бу. АллахӀ Дала сутара дойла вай дикачуьнга, бусалба вежарий. Со хӀун ала лаьаш вара аьлча, кху чохь шортта цхьа блогерш бу вайн нохчийн. Массо а забарш, массо а чеченские приколы, цхьа хӀун яздинарш. ТӀаккха доцуш хӀума да дац кху чохь. Эцеран подписчикаш бу бӀе, 200 эзар. Кхин дукха. Хьажа, чеченские приколы. Чечня хӀун яздина, хӀун яздина, хӀун яздина. ТӀаккха кху чохь йоцуш хӀума яц, чу ваьлча массарна гуш ду иза. Вай забарш, хӀун яздина забарш, вай ловзарш, вай эшарш, вай зурманаш. Уьш шайна ял йоккхуш бац уьш. Уьш шайна зулам деш бу уьш. Дуьнен чохь эшам хир бу царна боккха, кхана догӀучу къематдийнахь эшам хир бу царна, хӀунда аьлча хьо Дела реза воцу хӀума яржош мел ву, хьо хьайна къа латош ву. Масалан, цхьа хьарам хӀума чу кхоьссина ахь. 200 стаг ву хьуна тӀевазавелла. 200 эзар стаг ву хьуна тӀевазавелла. 200 эзар стаге къа латадайти ахь. 200 эзар стаге къа латадайти ахь. Хьарам хӀума а гайтина царна, нийса доцу хӀума а гайтина, 200 эзар къа латий-кх. Ма доккха хӀума ду, вежарий, ойла е цхьа жиммалц. Дела реза воцу хила долуш зулам чу а кхоьссина, цхьа Ӏоврат долуш йолу цхьа зуда чу а кхоьссина, 200 эзар къа ма латий ахь. Я кхин дукха хилийта хьан подписчикаш, 300 эзар къа латий ахь. Цул тӀаьхьа кхин агӀонна тӀе волу хьоьга тӀехьоьжуш хила болуш болу нисса тӀе вогӀахь. Цара эцчуьра и скопировать йина, уьш шайн 30 эзар, 100 эзар шайн подписчикаш болуш болчу нахана, цара уьш шай-шай чу кхуьйсуш, лишь бы эхь ма ду иза, субханаллахӀ. Шена подписаться дичхьана нах и тоьуш, боьхий, оьзда, цхьана а гӀиллакхций ца йогӀуш хила йолуш йолу оьзда йолу хӀумнаш ша ерриш чу кхуьйсуш. ТӀаккха и 200 эзар подписчик волчо, цуьнан цхьа хӀума чу кхоссарций хила тарло-кх миллион къа латийна цо. Доккха хӀума дац, бусалба вежарий, миллион стеган, зудчуьнан къа латадайта цо. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сан кхетамца, ялсамане чу ваха цхьа агӀо бац цуьнан нагахь санна иштта хьолехь и дӀавоьдахь. Цо тоба а ца дахь, цо и бух Ӏадда а ца битахь. Цул а тамашийна хӀун ду? Хьовсийша, Делан элча вуьйцучу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехамчо Делан элча вуьйцучу хенахь, оцу АллахӀ Делан халкъах уггар везий, сийлахь волуш волу, оцу АллахӀ Далла оццул дукха везаш хила волуш волу: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма даккхий гӀиллакхаш ду хьан бохуш АллахӀ Дала, ас стигланаш, лаьттанаш, тӀе мел долу ма вай кхоьллина волуш волу АллахӀ Дала хьастина хила волуш волу элча вуьйцуш, хьенехас цуьнан хьадис охьадалочу хенахь, цуьнга хьаьвсина хила болуш болу нах эзар, 2000 хилча, цхьа ираш, Дела реза воцу хила долуш долу хӀума, и чу кхоьссина хила волуш волчун бӀе, 200 хьаьжна стаг хилча, бусалба вежарий, вай хӀара мажош йина леларх вай ялсамане гӀур дуй те? Я ёлкаш техкина шу леларх шу юьхьӀаьржа шу ялсамане гӀур дуй те вай? Кхобар де, цхьа жимма цхьа дегӀан хьесап де. Ванах, со мила ву те? Со хӀун лоьхуш ву те? Со муьлхачу новкъа тӀеваьлла ву те? Ас лелорг хӀун ду те аьлла? И тӀаьхьа волчо ойла е, оцу вочунчу тӀевазвеллачо, оцу вочунчу хьоьжуш волчо, и гӀомаш яржош хила волуш ву. Ойла е цхьа жиммалц, кхана Ӏуьйранна хьо лийр ма ву, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур ма ву, АллахӀ Дала жоп доьхур ма ду хьоьга. Мичча хенахь вала тар ма ло хьан, АллахӀ Дала бекхам бийр ма бу хьуна. АллахӀ Дела оьгӀазваханчул тӀаьхьа цуьнан Ӏазап доккха ду хьуна, чӀогӀа ду хьуна. Хьо а ала ца кхиавалийча, ашхьаду ала а ца кхиавалаш, АллахӀ Дала са дӀаоьцур бу хьан. ВаллахӀи, цхьа жимма само ян еза вай, бусалба вежарий, Дела вазварах, АллахӀ Делах тӀехь ма ду вай. Мел хаза хьехамаш бу чохь. Дела реза хила хьехамаш бечарна. Дела реза хуьлда царна. ЛадугӀуш нах бац-кх, бусалба вежарий. Цхьа жимма вай дегӀ машен хьесап дан деза вай. И ирчамаш ма яржихьара аша, Дела реза воцурш ма яржихьара. Суьллий хьажахь, 200 эзар шена тӀе таг вазвелла Ӏаш хила ваша ву. Хьанех. Салахьс аьлларг хуьлу иза, Асвадс аьлларг хуьлу иза. Хьо реза волчу Ӏелам стеган хьехам, цо аьлла хила долуш долу хьадис дахьа вай хьан эцна чу кхоьссича, 200 эзар дика даьккхи ахь. Цул тӀаьхьа кхечара ладоьгӀуш хьоьгара хьан оьцуш хила болчу ша дерриге хьан дакъа ду хьуна, миллион дика даьккхи ахь. И диканаш, и миллионаш, и миллионаш, и миллионаш дакъа йиш йолуш ву-кх тахана интернет чохь. Вай пайда эцчхьана, хӀара Делан доккха ниӀмат дера дай. Вай бехъеш ма ю интернет. Хьан бех ца йича, хьан боьха ма яц. Делан доккха ниӀмат дара-кх. Цундела цхьа жимма ойла ехьара аша, хьан бусалба вежарий. Вай гӀиллакхаш ца дохуш, вай Ӏадаташ ца дохуш хила долуш долу хӀума. Вай дин, вай динца догӀуш ду шуна вай долу гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ. Хила тарло хӀума, цхьацца нийса доцу Ӏадаташ хила тарло. Делахь дукхах долуш долу вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ ша дерриш шайн ислам дин чуьра, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхаш, асхьабийн гӀиллакхаш хьаэцна ма ду вай и гӀиллакхаш. Цундела Делан динца ца догӀуш хила долуш долу, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатца ца догӀуш хила долуш долу, вай къомаца, вайца, вай амалшца ца догӀуш хила долуш долу ма яьржахьара аша, Дела реза шуна хила. Бусалба вежарий, АллахӀ Дела ду шу, аша йолакхаш а даьхкина, аша даккхий балдаш а дусийна, аша хӀокху дуьнен чу мел йолуш йолу рем мел йолу тӀе а, шу гуттар дӀахӀиттарх, хьай бусалба вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, со товар ду, соьга хьежа боху аш шу, кхин хӀун ала деза аш, кхин хӀун боху? Хьовсийша соьга. Соьга хьовсийша, суна чекх хьовсийша, со иштта ю боху. Ахь тиллина долчу йолакхаш шика бехк мах бац хьуна, нагахь санна хьо иштта хьайн яххьаш дӀагойтуш, хьайн дегӀан меженаш дӀагойтуш елахь, шика бехк мах бац хьан Далла гергахь. Цундела дохко яла, дуккха чеченка, я хӀун а динарг, я хӀун а динарг бохуш, хӀокху йоӀарий ваха хевшина Ӏаш бу, субханаллахӀ. ВаллахӀи, ваша вац те церан? Да вац те церан? Ден ваша вац те церан? СубханаллахӀ. Ма тамашийна боху бу вайн хилла, вайн хӀокху иштта вай бусалба вежарий. Хьовса, шайн гергара цхьа а гу бац. Само е, йижарий, шун Ӏовдал дац и, шун Дала хьекъал деллий, шун хьайбанаш шайн хьакъасна ойла яй шуьш, АллахӀ Дала хаза кхоьллина дай, шайн кортош царна ойла яй, ас лело дош дац али, ара ду вайша. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шу балдаш дусийнера аьлла, къонахойшна, хӀотта бу бохуш хила болуш болу, Къуръан, суннат дезаш, Дела везаш хила болуш болчу вежаршна шу цхьа а мах ца хета шуна. Шуна хета моттахь? ВаллахӀи, биллахӀи, ца хета. Мах хьенан бу хаьий шуна? Лаьтта охьаьжча, хьалаьжча, эхь хеташ хила йоцучун цӀена бу мах. ХӀара стигаланаш, лаьттанаш болчун мах бу цуьнан. Хьан бусалба вежарий, цхьа жимма АллахӀ Делах кхера деза вай. Дела реза воцург лело ца деза вай. АллахӀ Дела ду шу. И блогерш бах ас. ЙоӀарий хуьлуьйтуш, кӀентий хуьлуьйтуш. Шайн АллахӀ Дела ду шу. АллахӀ Деле шайна гечдар дехий. Шайн эцчохь йолуш йолу хӀумнаш дӀа а ялий. Шайн цӀераш тӀе царна суннат алий, ислам алий, хаза цӀераш а тахкий. Къуръан, суннат даржадайша, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дуьне лур ма ду шуна АллахӀ Дала, эхарт лур ма ду шуна. АллахӀ Дала дикачуьнга ладугӀучарах дойла вай. АллахӀ Дала дикачуьнга ла а доьгӀна, и диканиг хьаоьцучарах дойла вай. АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар, Шен дин дезар лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.